Mathai bung 2. A thupi: Mipilte venna. Chang 1. Lengpa Herod hun lai ah Judea gam Bethlehem khua Jesu a hung pian in, sualam ah mipilte Jerusalem ah a hung un. Chang 2. Khoi ah a hem Judate lengpa hung piang chu? Sualam ah âksi chu ka mu a, ama chibai bûk ding ah hung ka hiu, a tiu a. Chang 3. Lengpa Herod in zia chu a het phatin a lauthawng ta'n, Jerusalem ah mi zosia le a lauthawng tau hi. Chang 4. Tichun, thiampu liante leh lekhaziakte zosia a kokhawm a, Messia pianna ding mun chu a dong ta'n. Chang 5. Amau chun a kiang in, Judai gam Bethlehem ah jawlnei in zia gual hin a la zik hi. Chang 6. Aw nang Judai gam ah Bethlehem khua, Judai gam ah thuneite lak in neu pen pua'n la, la sung ah kipat in vaihawmpa hung pawt ding ahi ngal in, ka mi Israelte chingpa ding chu, ti hi, a tiu a. Chang 7. Zia nung ah chun Herod in a gûk in mipilte chu a ko a, âksi kilat hun tak chu a dongdok tai. Chang 8. Amau chu Bethlehem khua lam in a sawl a, Chiau inla, nausen chu gunchu tak in hun hawldok un; la mu phat uh leh ei hun hil un, keima'n le ama chu chibai ka bûk theina dingin, a tia. Chang 9. Lengpa thu chu a het phat un a chia tau a, sualam ah âksi a mu kha nausen umna chung zawn a tun ah, a din masangsia a malam un a chia pek tai. Chang 10. Âksi a kichawl tai ti a mu phat un a kipâk ma mau a. Chang 11. Insung ah a lût ua, a nu Mari tawh nausen chu a mu a, bokkhup in chibai a bûk ua, a gobawmteu hong in, kipâkna thilpiak sana, begaw leh mura a piau a. Chang 12. Chuleh, Herod kiang ah chia kit talo dingin a mang ua hil a um ziak un, lampi chuam in a gam lam un a chia kit tau hi. Aigupta lam ah jamna. Chang 13. A chia mang nung un, Lalpa vansawlchâk chu Joseph mang in a hung kilâk a, Tho inla, nausen leh a nu pui inla, Aigupta gam ah jam inla, ka hun hil kit masia zia tak ah chun um zing un. Herod in nausen hi mangthai dingin hawl ding ahi, a tia. Chang 14. Tichun, Joseph chu a tho a, jankâl in nausen leh a nu chu a pui a, Aigupta lam a zuan tau hi. Chang 15. Herod thi masangsia zia tak ah chun a um zing tau hi. Zia chu Lalpa'n jawlnei kam ah, Ka chapa chu Aigupta gam ah kipat ka kodaw a, a ti kha a guitunna dingin. Nausen thana. Herod in mipilte chun ama a lepbawl uh ahi ti a hetdaw phatin a lungna ta ma ma a. Tichun, mi a sawl a, âksi kilat lai ah mipilte thu a dotna hun dungzui in, Bethlehem leh a kimvêl ah naupang kum 2 a pat a nuai lam zosia chu a that tai. Chang 17. Tichun, jawlnei Jeremia kam ah thu a la gen hi a hung guitung tai. Chang 18. Rama khua huvau ahiu a, kapte, mithi ngai ah kiu vong vongte, Rakhel chun a chate a ka in, a um tâk lo ziak un a thamuang thei puai, ti hi. Aigupta ah kipat hung kitna. Chang 19. Herod chu a thi phatin, Lalpa vansawlchâk chu Aigupta gam ah Joseph mang in a kilâk a. Chang 20. Tho inla, nausen leh a nu chu Israel gam ah pui kit ta'n; nausen tha gote kha a thi tau hi, a tia. Chang 21. Tichun, Joseph chu a kipan a, nausen leh a nu chu Israel gam zuan in a pui to tai. Chang 22. Himaleh, Arkelas a pa Herod thasâng in Judai gam ah leng in a pang hi ti a het phatin, zia tak ah chia chu a lau a. Chun, a mang ah hil ah a um gual in, Galili lam in a chia zaw tai. Chang 23. Chun, khua pakhat Nazareth a tiu ah chun a chêng tai. Ama chu Nazareth mi ti nau, ti a jawlneite kam ah kigen kha a guitunna dingin.